Hi, nyob zoo na, nyob zoo. Ntawm no kuv yog Nkauj Xyeem Xoom no na yom. Hnub no kuv yuav lug qha txug ib lub kuab tshuaj ntsuav muag rua peb suav dlawg no na. Ntawm no yog lub kuab tshuaj no yom, ua lug ntawm paub kuab tshuaj kom peb ib txwm haus hab nws kub zoo ntau yaam no na. Lub kuab tshuaj ntsuav muag ntawm no na yom, nws paab tau zoo heev, paab rau tus tuab neeg kws nws muaj teeb meem zoo li koj lub ntsej muag siv tshum tshuaj dlawb no na yom, ua rau koj lub ntsej muag nws tawm sauv ntshaav, nws tawm pob no na yom. Lossis koj siv tshuaj ntau es tshum tshuaj ces ua rau koj lub ntsej muag nws tawm tawm pob heev, nws muaj kuav naav tej ko no na. Ces lub ntsuav muag ntawm no nws paab tau zoo heev le no na, paab tau zoo heev le. Suav dlawg saib no yom, kuv lub ntsej muag ib txwm ces kuv twb siv lub no tau ob xyoos lawm no na. Kuv yog ib tug tuab neeg kws ib txwm tsi nyiam siv yaam tshuaj ub yaam tshuaj no no na yom, ces tsi thaum kuv paub lub no ces kuv yeej siv lub no ntsuav muag taag le, kuv twb siv tau ob xyoos lawm no yom. Raws le peb pum kuv los yeej tsi tawm pob ntsau tsi tawm le caag le no na. Ces siv lub no nws paab tau zoo heev le no na yom. Ib qho ntxiv nws tsi yog has tas paab tau ntsuav muag zoo xwb no yom, nws tseem paab tau zoo le tas koj cov plaub hau hle hle no, muab lub no coj lug ntsuav los nws yeej paab tau no na, nws yeej paab tau zoo heev le. Hab ib qho zoo le tawm pob txob pob khaus lossis koj thaum kws koj ua sua ib ce tej ces koj muab lub no coj lug tshuam lossis coj pleev qhov ntawd ces ib chim tas nws cia li ntaug hab nws cia li zoo lawm no na yom. Lub no txawm tas nws ib lub me me li no xwb los nws yeej paab tau zoo heev na. Yog tas ib lub li no ces nws txaus siv li ib lub hlis no na yom. Ces nws paab tau zoo heev. Yog peb ib tsoom viv ncaus lossis ib tsoom nam txiv tij neej tsaa yog tas leej twg xaav tau no ces hu tau rau kuv, kuv muaj muag nyob hauv tsev no na. Es zoo sab os.